E whakatere ana te Kōti Ikeike i te whakatau kia hokona atu e te kāwanatanga te 25 ōrau noa iho o ngā rawa pūngao i te kāwanatanga nei e whiriwhiri ana i ngā tono tiriti a te iwi Māori. Nā te Kaiwhakawā Matua, arā, nā Sian Elias tēnei whakatau i whakapuaki i te rā tuatahi o te hui wherawhera i te take a te Kaunihera Māori e pā ana ki te rautaki hoko rawa a te kāwanatanga. Ahakoa kāre e taea te tiki atu i ngā kōrero ka puta i roto i te roanga atu o te hui a te kōti nei ki te whakaū i te whakatau whakamutunga a te kōti, ki te puta he whakatau pērā i tā Elias e kōrero nei, ka raru te rautaki hoko rawa a te kāwanatanga. Kei a Tina Wickliffe te roanga atu o ngā taipitopito o tēnei rā. Ko te Kōti Tiketike te ara whakamutunga mō te Kaunihera Māori, ā, he kotahi tonu te whāinga. Ā, ki te aukati i te hoko a te Karauna, ā, inā hea i roto i nā pāpuni wai. We wouldn't be spending so much time and resources on this if we weren't confident. Kua toro atu te Kaunihera Māori ki te mātanga ture nei, a Colin Carruthers. Nothing in this appeal challenges the supremacy of Parliament. Ko te tohe ia, mā ngā mahi hoko e muru ai ngā mana wai o te Māori. Privatisation will deprive the Crown of the ability to provide Māori with an opportunity for a measure of control over their own water resources. Heoi, ko tā Kaiwhakawā Elias ki a Carruthers, me āta whakaatu ia me pēhea rā hoki ngā tika a te Māori e waimeha. You need to convince us that those mechanisms of protection of Crown capacity are no longer sufficient if a third party interest is, a property interest is introduced. Tērā te wawata, mēnā e kore kei te haere tonu te whawhai. Ka whawhai tonu mātou āke tonu atu. Heoi, kia mutu tēnei wero, he wero anō Kei te ara mai. Hei ngā wiki e rua e haere ake nei, hoki mai anō ai a Te Pouākani ki te Kōti Tiketike ki te tohe mō tōna rangatiratanga ki tētahi wāhanga papa o te awa o Waikato. Kei reira ngā pāpuni e toru a Mighty River Power e tū ana. Kua pēhea te āhua hoko a te Karauna i ērā, i te 49 paeheneti o ērā pāpuni kei runga nei i ō mātou whenua e tū ana. Hei āpōpō ka tukuna te rākau kōrero ki ngā rōia a te Karauna. Tina Wickliffe, Te Karere. E kōingo ana te kaiārahi i a Mana, a Hone Harawira, kia whai hua te take a te Kaunihera Māori ki te Kōti Ikeike. Hei tāna, ko te whakatau i puta i te Kōti Teitei i tērā tau he takahi kē i ngā mātāpono o te Tiriti. Kei Te Whanganui-ā-Tara a Hone Harawira i naia tonu nei, tēnā rā koe Hone. Kia ora Scotty. E hoa, e whakatere ana te Kaiwhakawā Matua a Sian Elias i te huatau i te whakaaro rānei kia whakaae te Kōti Ikeike e pai ana kia hokona atu e te Kāwanatanga te 25 ōrau noa iho o ngā rawa pūngao i a rātou e whakatau ana i ngā tono Tiriti a te iwi Māori. E pēhea ana ō whakaaro ki tērā whakatau āna? Nō hea noa atu tērā whakaaro e hoa? Ā. Ki a mātou o te ao Māori, hara i te mea ko te, ko te hāwhe paiheneti, ko te katoa rānei. Hara tērā te mea nui. Ko te mea nui, ko te, ko te mana o te wai Māori, nē? Kei hea tērā? Me kaua e hokona atu i te kotahi paiheneti, tae atu ki te mōhioranga nā wai te wai, mena kei te ao Māori, me pēhea rā te, te whakatau i ōna kerēme, i ōna hiahia, i ōna wawata kia pai ai te haere o ngā mea katoa mō ngā iwi whānui o Aotearoa. Mm. Kia hoki noa ake tāua ki te whakatau, ki te huatau rānei i puta nei i a Kaiwhakawā Elias, kia mārama hoki tātou, kāre e taea wēnei momo kōrero āna, wēnei momo kōrero rānei ka puta i roto i te roanga o te hui a te kōti nei te tiki atu ki te whakaū i te whakatau whakamutunga a te kōti, engari ki te pērā te whakatau, Hone, ki te pērā te whakatau, arā, 25% e pai ana kia hokona atu e te kāwanatanga, ka raru rānei te rautaki hoko rawa a te kāwanatanga i tērā momo whakatau? E kore te kāwanatanga e taea te hoko atu i ngā rawa mena koia te whakatau a te kōti, i te mea ko tōna kaupapa katoa hei hoko i te katoa o ngā mea e whā, e rima, ngā kamupene e whā, e rima, mena ko te koata noa iho. E kore taea te kāwanatanga te, te utu i ōna pire, te mahi i ōna mahi. Nō reira ko te katoa, kāore rānei. E pēhea ana tō whakapono, Hone? Ka, kei te tino whakapono koe ka aro mai te Kōti Ikeike ki a tātou, me tēnei take a tātou? Tā mātou inoi, he inoi māmā noa iho te whakatau. Tērā, mēnā e tika ana te kōrero a te Taraipiunara, kei a mātou tētahi kaitiakitanga ki te wai Māori, koia te mea kia mutu rānō i mua noa atu o te hokona atu o ngā, ngā kamupene nei. E whakaarohia ana au, tērā te hihia o te, o te, o te kōti i tēnei wā, Nō reira, mā mātou anō hei tautoko, hei inoi, hei hāpai i te, te kaupapa a te kaunihera me ngā iwi, ngā hapū anō rā e tautoko ai i te kēhi nei. Me tērā noki e hoki mai, mai ana ki te kōti Ariki, arā a Pouākani a, a taua wā, me tautoko tonu i te kaupapa. Hone, kua pau te wā i whakaritea ai mō tā tāua kōrero i tēnei rā, nō reira, ngā mihi nui ki a koe, e hoa. Kia ora rā.